Breizh ha bet on bet war internet ivez, war Wikipedia ha war penaos 'ta Encyclopédie Larousse war internet. Ha me 'm eus kavet meur a ditouroù e-giz-se. Bon setu, dostait tudoù. Ah me 'm eus ah mat-tre ! Eh dibar, dibar, ya ya ya. Embannet gant Ah bah ya emichañs, bah ya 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 emichañs ya. Ya ya. E brezhoneg. Ya. Setu ha sellit mat ouzh ar gweledva ha sellit mat ivez ouzh panelloù an otel. Amañ n'eus bevet Charles Charles Baudelaire hag Camille Claudel ivez n'eus bevet er war ar c'hae. Ha sellit mat ivez. Bez' eus kalz otelioù da lâret eo tiez prevez pinvidik, pinvidik-tre a-wechoù penaos savet en seitekvet, triwec'hvet kantved. Ya. Ah mat-tre, mat-tre, mat-tre. Ah mat-tre, ah ben dreist, trugarez ya, trugarez me zo vont da lakaat sellout a ran er gêr, lenn a ran er gêr ar pennad. Bon, setu tudoù ar ravanennoù bras, les grandes découvertes. Un nebeud, un nebeud anoioù. Penaos, graet eo bet ar veajoù-se dreist-holl gant ar Spagnoliz hag ar Portugaliz. Da lâret eo ar Spagnoliz, ar Spagnoliz o doa c'hoant mont da zijoleiñ ar bed war-zu ar c'hornôg. Da lâret eo dijoleiñ da skouer Christophe Colomb hag e anv ar roue Bro-Spagn. Divizet e oa gant ar roueed a-benn ar fin. Hag e Bro-C'hall e oa bet dibabet, divizet gant Frañsez kentañ, François Ier. Hag da skouer Christophe Colomb zo aet da dijoleiñ Haiti hag inizi ar Bahamas e 1492, un deiziad a-bezh, ar ravanenn bras kentañ. Hag un nebeud bloavezhioù war-lerc'h, Amerigo Vespucci 'neus dijoloet Bro Amerika ar Su a-benn ar fin. E 501 ha etre 501 ha 504. Setu war-zu ar c'hornôg evit penaos ar Spagnoliz ha war-zu kentoc'h ar Reter. Ar Portugaliz o doa dibabet ober un doare all. Ar Spagnoliz o deus treuzet Morveur Atlantel penn-da-benn. A-giz vo graet gant Jakez Carter hag ar Portugaliz o deus heuliet aochoù Afrika betek Cap de Bonne-Espérance hag heuliet c'hoazh aochoù Bro-Afrika dre ar reter ha dijolet Morveur India, l'océan Indien, ha dijolet Bro-India ivez ha mont e-giz-se betek Bro-China. Ya, setu. Hag Vasco da Gama ivez a zo un anv a zo brudet, 'neus dijoloet Bro-India e 1496, 1500. Hag un anv all zo pouezus, Magellan. Magellan a zo an hini kentañ 'neus graet tro ar bed war vor. Ya, setu. Ha treuzet gantañ ar mor Habask. Met sellit 'ta, er bed a-vremañ ne oa ket er bed ar mare-se ne oa ket na GPS, na ar bern traoù, e oa Ya, ya, ben ya. Magellan zo bet debret. Zo bet debret? Ah oui, inquiète. E Papouasie. Ah ya. Ya, marteze nan ya, mais riskloù spontus e veze kemeret ganto, met tud kalonek ha tud o doa c'hoant dijoleiñ en un doare spontus, me zo bet bamet gant se, ya, evel-just. Setu goulennoù ho peus? Ya, sklaer eo. Bon, ni zo vont bremañ da gaozeal da vat deus Jacques Cartier. Met me 'm boa c'hoant ken lakaat ar anor da da gompren endro Jakez Carter. Me gav din eo pouezus. Setu ni zo vont un tammig pelloc'h, pas pelloc'h, betek ar betek ar pont. Beajoù hir ar Spagnoliz ha la Portugaliz distroomp d'hom breizhad meur Jakez Carter. Evit kontañ un tamm e emgav gant Frañsez Kentañ hag penaos eo bet dibabet aozañ beajoù evit dijoleiñ douaroù nevez. A-raok an emgav an emgav ar emgav pouezus a zo an emgav etre Jakez Karter ha Frañsez Kentañ, roue Bro-C'hall, François Ier. An emgav a zo bet a zo bet graet d'an eizh a viz Mae 1532 hag e Menez Sant-Mikel. Hag ben Frañsez Kentañ a oa awenet gant ar beajoù ar Spagnoliz, an Iwerzhoniz, pas ar Portugaliz. Hag 'noa c'hoant ivez e vefe graet beajoù ken hir gant Bro-C'hall 'Vit dijoleiñ douaroù nevez, 'vit dijoleiñ un hent nevez war-zu Bro-China. Atav ar c'hoant d'ober kenwerzh gant Bro-China da zegas aour, spisoù, traoù seurt-se. Hag met e beajoù ar Spagnoliz ha ar Portugaliz a oa bet graet e kreisteiz ar bed hag bon Jacques Frañsez Kentañ 'noa c'hoant ober beajoù e hanternoz ar bed e hanternoz ar bed. Neuze neuze un hent nevez war-zu Bro-India, Bro-China, degas pinvidigezhioù, ar spisoù aour, traoù seurt-se. Hag Jakez Karter oa unan eus ar re wellañ, moraer eus ar re wellañ e Bro-C'hall a-bezh. Ha neuze divizet gant gant Frañsez Kentañ fiziañ ennañ un ur beajoù ken burzhudus e penaos 'ta Dijoleiñ douaroù nevez. Neuze penaos 'ta anv Jakez Karter a zo an anv brudetañ e Bro-C'hall er c'hwezekvet kantved evit dijoleiñ douaroù nevez a-benn ar fin. Un digarez dreistordinal evit ur moraer dibar. Ya, setu. Hag un dra zo da merzout met me n'em eus lennet netra. Aozet e oa an emgav etre Frañsez Kentañ hag penaos Jakez Karter d'ar bloavezh ma oa bet unanet Breizh hag hag da Vro-C'hall. Bon, un tammig lakaat enor war ar Vreizhiz met lakaat krabanoù war Breizh. Ya, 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 un dra, bon dra a oa un tamm bon. Setu. E oa un doare da reiñ mel d'ar Vretoned. Petra? E oa un doare da reiñ mel d'ar Vretoned. Ya, d'ar re-maez. Ar re-maez, ya, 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 re-maez da Vretoned, ya, ya, evel-just. Ah bah ya, gezellit 'ta, bon, evel-just, adstaget Breizh da Vro-C'hall, da vro da Domni, met enoret meur, romet an tud meur deus Breizh, ya, ya, re-maez da Vretoned, ya.